what up guys? So, dala itong solar guys. Ito na yung setup karon. Kaya medyo init kayong panahon. So, yung naka-inot ani guys, kaya naka-MC4 na siya guys. Oh. Yo guys. So, siya ay science solar panel. Solar panel battery. Nakuha na pwede natin. So, ready to go. So, karon ato testingan natin TV. Mo-on ba gid siya? Oops. So, the moment of truth, but nothing but the truth. Switch on. Di kadaog. So, dara guys, ni-on gid siya guys. So, ni-on na itong TV guys using solar panel. Diba? Okay kayo. Okay kayo guys. So loy kay itong TV no kay murag ng boses. oh, diba? Wala pa! Wala pa! Solar panel. Sige, parinig. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? So atong pagmo na itong solar panel. Tanawa itong TV. Palong siya guys. Good job. Ato yun balik. Okay kayo. So load na siya. So ayos. Yun no.